Mo osi dir kamarad Clancy, ki mo pou vizit li. Li lendi, zordi, koinsidans, bann evennman finn arive. Clancy deza kone, bann kamarad Lagri deza kone. E mo anvi fer zot rapel, se mwa ti met Komision Zistis e Verite, pa ti existe sa. Mo ti met sa an vwayan seki Prezidan Nelson Mandela ti fer an Sid Afrik, koriz bann inzistis. Souvan dimoun dir, "Ah, be, fer komision, long zafer lontan." Larezon se sinp. Se bann ple ki res ouver sa. Bizin ferm sa ple la, bizin sikatriz li, bizin fini met tou listwar deryer. Donk, se pou sa osi met Zistis e Verite. Dayer, Prezidan Mandela ki apel mwa, dimoun, Bishop Desmond Tutu dabor, mo zwenn li an Sid Afrik, e li ki rekomann mwa sa dimoun ki ti mete pou fer Komision Zistis e Verite. E nou met Komision Zistis e Verite pou anpes sa bann inzistis ki finn arive la. Bon, se vre apre ki bann gouvernman vini, klerman, li pa interese fer nanye, parski kifer li pa interese fer nanye? Parski li dan lame gro kapital. Bann la pa pou les li fer nanye. Sa nou pe koz riptir. Sa gouvernman ki mo pou forme la, se gouvernman de riptir. Pa pou ena sa bann zes la. Akoz sa, mo pran langazman ek kamarad Clancy. Mo deza dir li avan, mo pe dir li. Mo pe dir li, mo fer enn lapel ar li, pou li ek so de kamarad aret lagre, parski mo koz ar zot, mo donn zot enn garanti, mo form gouvernman, mo met sa law and order la, mo met enn divizion dan Lakour Siprem, mo met enn divizion dan Lakour Siprem, e nou pou asize ansam pou met bann amannman, ena bann amannman ki bizin fer dan lalwa. Pou ki sa fer, e ki efektivman zistis e verite vinn realite. Ala mo angazman e mo pa kone aster si mo pou apel, pou aksepte. Non, mo arive. Si mo res la, mo trouve mwa avek le gouvernman pena nanye. Tan de fwa nou avoy boukou dimoun pou demande ki ena lakor de negosie. Lakor de negosiasion malere. E la, mwa, mo trouve ki le dokter Ramgoolam, li vinn ouvertman devan lapres, devan tou dimoun, li koze, li dir si li vini, premie zafer fer, li pou inplimant sa law and order la, e ki interesan ladan, ki pou met mwa enn prerogativ, parski dan redir sa la. Li osi pas enn mesaz a tou bann siporter dan sa group la ki zot pou soutenir le dokter Navin Ramgoolam. Ziska la, zot tou ek mwa, zot tou pe siport mwa, zot tou ena sa konfians, mwa, zot tou ena konfians an mwa. Mo dir zot pou pas enn mesaz, mo dir wi. Right? Piski boug la pe promet, be kifer nou pa donn li enn koudme? Kifer? Right? Seki nou donn koudme, ena 5 an de sela. Hey, seki nou donn konfians 5 an de sela, li finn servi nou, nou ariv o pouvwar, li pa'nn fer nanye. Right? E la nou pe al sa alternativ, piski le gouvernman travay la, li vini, seki vini o pouvwar, pou met li pou nou. Se enn mo dord. Pa zis law and order, me bann lezot la. Wi, se inportan. Se pa selman law and order. Law and order la, mo ti kapav gagn ek sa gouvernman. Selman nou gagn law and order avek amannman lalwa. Right? Mo le ki zot, ki lalwa. Ki mo le zot get sa kontrak la, e amann sa kontrak la, pou nou kapav sa la, bann additional power, right, pou li dir, bann zafer la, se enn mo dord ki ou'nn pase zordi pou... Mo pa dir ou enn mo dord, ou kalifie li kouma ou le. Right, mo pa dir enn mo dord. Right, parski li dir sa, li deza pe tandi lakord dan nou liki, pe koule dan dilo, hein, e gro sa, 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 me boug la vinn ofer nou, ofer nou. Boug la vinn ofer nou so bonte e sirtou devan lapres, vinn komik. E mwa, pa bliye, pa bliye ki se le dokter Navin Ramgoolam mem ki inplimant Lakomision Zistis e Verite. Mo dakor, an kour de rout, inn gagn bann sa, bann ditan. Me la, piski nou finn komik a lapres, pena rezon pou pa donn li. Isi, isi. C'est bon.